Manipur ki sagol si hena yokhan naba adoga makoi ge ba popar oi ba yamna ningthizna thambaya ba ningthizna safam khogi shembi ba lamphena budi leire tawboda bo sigumba proper oi ba policy ma di mathau tabra na khali governor ki khongthang ase afaba khongthang amadi oi tamu kai thamini mase tabadadi yam nungai ba afaba khongthang amne du tacheng na sagol gi horse owners in the pony owners in the Tashin hand over to Viva. Tashin Sinabi Vitadi Mase Yamna Pava Kontani, and the Kogi government sanctioned the town of Karaga, Tabaki on top of Namdava, Adumadito Hojan Day. Kogi Ponishing a say Kogi Malim the Ahanba, Sagol Kangi, Hogopoda, Manipuragi, Hodui, Haivaneva. Kogi Handak the Shur Kogi Yam White about Todoma Kogi Ishing Isao Tolokwa. Ingagi sing tarakwa matamda koi serau sing khongda leiba koi poni gi ground ka se koi chatla yeng matamda koi ising ga thumjin ba sabam leita ba koi keno se sajik se sola kanda yamna wana koi safaro nam yamna yengai da mong da leiba kana gumba poni bu nungsi jaba kangbu na di ko la kanda ka so yeng ho ba yam nungai ta ba photo ka kam to ba sugum ba kyam lei adagi koi lambi da Lamkang da Kogi, Kanagumusina Gari Tobumatam da Kogi Sagol se Lakumatam da Kogi, Padana Hekanoto, Tamnaga Tobidaba, Hata Susan Naga Takai Vinamba, she never tava, Sumbaji, White of Todokayamas like Azula, Governor Kogi, Ponigi Mapu Singa, Sigumba, Sen Kogi, Lupa Laka Kaitokana, that's saying I'm not Tabak on top of Vatadi. Kogi matam kuina sangna kogi sagol singa sibu yokhatpada hena phabu oigani aduga jingthakta leiriba sanjangna saba poni sigi matam khar ledi manipur gi laimai dagi mutkidina ibudo marjingi sanjangna saba poni koi sagol kangjai se oina leihogadra haibagi ai chingna da bangamde baduna koi miyam pumna dagi koi miyam na su support to biba Sagol Loriba, Kanguna, so Padana Yokatpa, Pisa Pitak Tobiba, Mokoibo, Numsina Sana, Yok Kakana Tobiba, I said, Tobo Oceano, Apavo Oceano,